Lamhruaitu Bawipa min cu kan thangṭhat. Lamhruaitu Bawipa min cu kan thangṭhat. Lamhruaitu Bawipa min cu kan thangṭhat. Lamhruaitu Bawipa min kan thangṭhat. Lamhruaitu Bawipa min cu kan thangṭhat. Lamhruaitu Bawipa min cu kan thangṭhat. Lamhruaitu Bawipa min cu kan thangṭhat. Lamhruaitu Bawipa min kan thangṭhat. Alleluia. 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 Amen. Alleluia. Van le vawlei zeizong sertu, cungnung bik kan Pathian cu kan thangṭhat. Khuaruahharnak le vansannak lak zongah a kan dawtu Pathian nih lam a kan hruai i na thaizing caan ah dam tein hi ka hmun a ra phan khomi nan sinah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan Pathian thangṭhatnak chungah kan lut lai. Baibal Cathiang ka vun rel lai cakhawh cun thlacamnak keimah nih ka vun ngeih te lai. Mi vialte hna Pathian cu lunglawm in thangṭhat u, a sunglawimi a min kha hla in thangṭhat u. Thlacam hna sih. Kan nunnak a kan ngei a kan daw biktu kan Pathian kan Bawipa, na caah hin ṭhathnemnak le santlaihnak pakhat hmanh kan ngei lo nain na kan dawtnak a ngan tuk ruang le na vel in na kan kilkawm ruangah kan phak bal lomi na ceu khadawh hna zong nihin ni caan ah dam le lawm tein na sinah kan phan. Bawipa, na min kan in thangṭhat, na sinah lawmhnak bia kan chim. Na thaizing caan ah na fale nih kan thilrit kan sining vialte zong pakhat hmanh aa khat lomi vawleicung khuaruahhar vansannak le lungretheihnak lakah a tlong a lengmi hna zong hi ka hmun ah Nangmah lamhruainak thawngin Bawipa nangmah sinah kan duh kan herhmi herhnak caan ṭha le nangmah sinah Bawipa kan duhmi bia chimnak caan ṭha le na sinah na thluachuah kan relmi lunglawmhnak thangṭhatnak caan ṭha na kan pek in na sinah kan i lawm. Na thaizing ah kan hla thiang sak laimi si hna seh, na thawngṭha kan theih laimi hna le Bawipa na sinah bawmh hal in thla kan cam kan in halmi vialte mi hna hi kanmah duhnak si loin nangmah duhnak tu in nang nih lam kan hruai ko tiah kan nunnak le kan caan kan zeizong na kut chungah chanh bu in na sinah rong lawm thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak kan rak dir hna lai i thlarau mei al tiin Bawipa sunparnak kan rak pek hna lai. Thlarau ṭhatnak mei a hung kang ṭhan cang. Hmun kan nu hmun khat a kang thluahmah cang. An thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau thimi hna an hung ko ṭhan cang. Ṭenṭawmi hna zong an hung luat ṭhan cang. An thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Ṭangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau ṭangnak mei a hung kang ṭhan cang. Hmun kan nu hmun khat a kang thluahmah cang. A thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau thimi hna an hung tho ṭhan cang. Ṭemṭawmmi hna zong an hung luat ṭhan cang. An thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Bawipa nunnak lam harnak phunkip hna chungin khuaruahhar in lam a sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ṭha fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Bawipa nunnak lam harnak hmunkip na chungin khuaruahhar in lam a sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ṭha fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he. Dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Lamkai chung lamhar vialte chungin run ka hruai hram law. Rian dai le tiva hna pawngkam ah Vawlei le vanrawng hmanhseh Pathian bia hmun zungzal i aa ser lai nunnak lam nih hin Bawipa nunnak lam harnak phunkip hna chungin Khuaruahhar in lam aa sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ca fek tein a ka tleih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu Vawlei sem hlan in lianngan bik Bawi Pennak cung sang bik a zik ngeitu Khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu Na lianhngannak minung ta khawh si lo. Vai nan thing cungah an khen chin ka caan. misual na hlaw a zawn na ruah chungnung bik. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin October ni 31 kum 2021 zarhpini Bawipa thangṭhat ni ni sunglawi ah hmunkhat te a Bawipa thangṭhat ṭi dingin a rak chuak khomi nulepa u le nau fale vialte nan dihlak cungah Bawipa a ṭhatnak, a dawtnak le a zaangfahnak cu tling tein phan hram ko seh. A rak chuak khomi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin ah hin a hlei in Washington DC lei i khuasami hika Laimi nih kan pa kan i ngaihmi kan miphun le ram caah biatak te a chan chung vialte rian a ṭuan i a pumpemi Pu Lian Uk zong a kan pumhpi. A cungah kan i lawm tuk. Ka fale kan ngai tuk hna i nihin cu kan pumhpi hna tiah a ti i a cungah kan i lawm. Zaangfah tein hun kan dir piak seh law lunglawmhnak le cun amah mui a kut tlaih can ah kan kut kan bengh te lai. Kan i lawm tuk. Kan pa nih kan miphun le kan ram caah a saduhthahnak le a thlacamnak vialte zong Pathian nih tlinter hram ko seh. Midang kan hawi le kan pumhpimi chungah mithar hmaithar kan in hliah lomi hna nan um sual si le kan ngaithiam te hram u ti zong vun nawl kan in duh hna. Nan dihlak cungah kan i lawm. Nizan ah kan Khrihfabu chungtel a simi Pu Phun Sang le cun Pi Biak Par Iang sunglawi tein hika hmun ah hin ṭhitumnak an tuah kho i Khrihfabu nih kan lawmhpi hna. Pathian nih thluachuah pe hram ko hna seh. Pathian sin an i lawmhnak langhternak ah tu nihin i pulpit cung i pangpar zong hi an hlutmi a si. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Kan lawmhpi hna tinak can ah kan zapi kan kut beng usih. Atu hrawng cu nifatin ti awk in ngaihchiat thihlohnak kan tong i naizarh chung zongah thawng kan theihmi kan Khrihfabu chungtel chungin chungkhur khar thihlo a tongmi kan hawile an um i an dihlak cungah Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Tlangval ṭial cung i a chuahpi a u a unu Tin Tin Win nih takpum damlonak in mual a kan liam tak tiah thawng kan theih. Cun Pi Tluang Tin Hnem sorry nungak Tluang Tin Hnem i a nu Pi Par Hluan nih mual a kan liam tak tiah thawng kan theih. Cun Pi Zing Sung Pi Zun Pen min hnih a ngei i a pa Pu Ral Awi nih mual a kan liam tak tiah thawng kan theih. Cun Pu Pi Tawk Hnem le Pu Ṭial Hup i hringtu an nu Pi Si Zing nih takpum damlonak in mual a kan liam tak tiah thawng kan theih. Khrihfabu nih kan ngaihchiat pi ngai hna. Pastor te le cun upa cheukhat nih thlacamnak te zong an inn te ah ngeih an si cang. Cun kan Khrihfabu chungtel a simi American kan hawi si Mrs. Billy Grimes kan ti Jeannie nu i anau Mrs. Clara Thompson nih takpum damlonak in mual a kan liam tak tiah kan hnulei zarh ah thawng kan theih. I Mrs. Grimes hi amah zong sizung ah atu hi a um lio te a si i a fale nih a nau thih cu an chim ngam rih lo. Amah zong damnak a hmuh khawh nakhnga le a intuar khawh nakhnga zong thlacamnak in bawm rih hna u sih. Cu lawng si loin tuzing ah thawng pakhat kan theih ṭhan i kan Khrihfabu chungtel a simi hna Pu Van Lian Cung, Pu Lian Mang le Pu Steven Ling hna i an chuahpi an u Pu Cia Khar nih takpum damlonak in mual a kan liam tak tiah thawng kan theih. Tuzan zong hi pastor te le cun Khrihfa upa cun upa chungin aa manhmi nih an inn te ah ṭhutpinak ngeih a si te lai i ṭhutpinak ding a hmun address zong kha Viber ah rak thlah ṭhan a si te lai ti zong kha hun chim kan duhmi a si. Cun hin hi pumh dih ah ICBC nubu EC upa thimnak a um lai. Cucaah cun kan hnulei zarh zongah nubu director nih a kan sawm cang bang in kan nule vialte meeting ah tantak dingin kan in sawm hna. Cun meeting a tang dingmi kan nule hna zong kan pale hna nih nau zohkhenh ti bantuk a herh a si ahcun rak chang cio ding zong in kan in nawl hna. Rian Khrihfabu chungah rian khiah tikah hin zapi kan thinlung chung ah hin Pathian rianṭuannak a um i cuticun thim an si i cu tikah thimmi hna zong nih Pathian nih Khrihfabu caah a rian ah a ka thim tiah lunglawm tein an cohlan i cuticun rianṭuannak zong hma a kal. Cucaah nu le vialte tan dingin kan in sawm hna. Cun hmaizarh November ni 7 pumh dih ah hin mino EC upa thimnak a um lai. Cucaah mino vialte zong hmaizarh cu i pumh dih ding le pumh dih ah mino upa thimnak ah i tel cio ding zong in hika hmun hin kan in sawm hna. Online chungah kan rak hmuh cio bantukin October ni 20 le ni 9 ni ah Kawl ralkap nih Thlantlang khua an khangh i cuticun inn za le inn 60 leng a ciam dih. Biakinn zong pahnih a ciam. I cu inn a kangmi chung zongah hin kan Khrihfabu nubu kan chairperson a simi Pi Mary Darmeng te inn zong a ciam dih. I atu inn a kanghnak hmun hi Thlantlang khua i a thinlung timi the heart of the city a si. Thlantlang khua cu Laimi khuapi lakah a ṭhangcho bikmi khua pakhat a si. Atu bantukin khualipi hi bantukin Thlantlang khuapi a kangh tikah hin Laimi phun dihlak Khrihfabu dihlak kan ngaihchiat lawng si loin vawleipi nih kan ngaihchiatnak an kan hrawmpi. Kan si khawhnak cio in kan thlacamnak in kan thilti khawhnak cio in kan miphun le ram caah ṭang rih ko hna ti zong hika hmun hin kan in sawm hna. I Khrihfabu nih emergency fund timi miharsa atu kan ram har lio caan i miharsa harsatnak a tongmi hna bawmhnak ding caah chaw kholh lengmangmi zong a luancia thla thum chungah bawm chung i nan thlakmi thong 73 le fanghra a si cang. Cun cu hlan deuh ah mino nih an innkip ah cabawm an kan phawtmi chungin nan pekmi dollar 20,000 a si. A dihlak ah 30,000 le 9,000 leng a chuak cang. Atu zong a cheu nih cun nan thlak pah rih. Cun a thlar rih lomi zong kan um ṭheo lai. A thla ciami zong atu i hi kholh ning hi CBC USA nih an kan sawm ning ahcun rianṭuanmi paohpaoh minung pakhat ah 50 thla fatin tein thla sarih chung thawh ding kha tukum chungah a si. Cucaah hi bantukin kan miphun nih fahnak harnak nganpi a ton lio caan ah hin hi thil hi kan nih ca zongah kan tuanbia kan tuanbia kan ṭial a si ve. Cucaah i tel cio rih ko si ti zong kha hika hmun hin hun sawm zong kan in duh hna. Kan hnulei zarh ah thawngthanh cang bantukin naite October ni 27 in ni 29 chung ni thum zan thum chung CBC USA MC retreat Florida ah Miami ah tuah a si. Cu chungah pastor te chung zong in Siangsiang nu le pa, Holy pa, Siangṭha nu, Apeng nu le kei zong kan kal kho. Kan program kan caan hman zong a tluang ngai, a nuam zong kan i nuam ngai te, cawnpiaknak zong a ṭha ngai ngai, dam tein kan rak phan kho i thla kan campiaktu Khrihfabu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Cun a donghnak ah hmaizarh November ni sarih ni thawk in suimilam aa thleng ṭhan lai i suimilam pakhat hmai ah hmai ah a tawn lai i cucaah suimilam pahnih a simi kha suimilam pathum ah aa thleng lai. Suimilam pakhat tuan deuh in thawh i timhtuah kan hau tinak a si. Thawng thanhmi chungah kan hrilh sualmi um si le a hnu caan hmangtu nih an rak bet te lai. Nan dihlak cungah kaa lawm. Pathian thangṭhatnak hla sa ding kan zapi tein dir hna seh. Ka Bawipa a nung ṭhan tikah ngal a dir ṭhan lai. Vawlei cungah ka hngal ko zungzal. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thla kan cam hna lai. Dawtu kan Pathian, na fale kan nunnak, vawlei harsatnak chim cawk lo le rel cawk lo a simi lakah nihin ni tiang kan herh bikmi taksa thlarau damnak na kan pek i tuzing caan zong Bawipa ni ni thiang ni a simi a sunglawi tukmi caan hna zong zalong te le dai tein thangṭhatnak caan ṭha na kan hmanter khawh ca zongah hmasabik kan i sinah lawmnak bia ka chim i na min thiang kan thangṭhat. Dawtu kan Pathian, na fale damnak kan hmuhmi hi kan thazaang ruangah si lo i kan thil ti khawh ruangah a si hrimhrim lo, na dawtnak vel a thuk i a sang tukmi ruangah a si. Na sinah lawmnak bia ka chim ṭhan. Dawtu kan Pathian calong si loin na fale nih damnak na kan pek lawng si loin nifa kan nunnak ca zongah a kawl a hawl kho ding le Bawipa ka Pathian ka pa damnak he lam na kan hruai ca zongah na sinah lawmnak bia kan chim ṭhan i dawtu kan Pathian Bawipa nihin ni kan kaw kan hawlmi le na kan pekmi thluachuah rel cawk lo chungin tuzing caan zong a Bawipa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh a lamkip in Bawipa nih ka hram ah kan rak put ṭhan cang. Hi chaw hi Bawipa a kalnak kip ah nangmah nih herh na ti ning in kan hman piak in thlua kan chuah piak hram ko. Na fale zong nih zeizong vialte hi na sinin kan hmuhmi thluachuah a si ti hi kan phil lo i Bawipa na thluachuah hi a rel zia le a hman zia a thiammi kan si i hmailei kan nunnak zongah a pe khotu le pek nun a neimi kan siter chin lengmang hram ko. Calong silom Bawipa ka Pathian, nihin Bawipa kan caan a tangmi hmailei kan kan hlannak caah siseh, kan chaw siseh, kan nunnak siseh, kan zeizong vialte na kut cungah chan ṭhan in Khamhtu Jesuh na min thiang chungah lawmhnak chim le zaangfah hin thla ka cam ka Pathian. Khrihfa kan lamthluan hi pangpar phami a si lo, hlingpha mi lam a si. Ṭahnak ngaihchiatnak a si, mitthli he nun kan rel tawn. Aw a har e a har hringhran Khrihfa lam. Sihmanhsehlaw lei kan mitthli hna hi Van ah khin lawmhnak an cang te lai. Khi tikah lei harnak cu kan ngai ṭhan ti lai lo. Lawmhnak mitthli tu a tla te lai. Kan pawngkam nun ah hin thil ṭhalo nih an tam chin. Sualnak zong a tam chin. Kan herh lomi thil hna le kan ram hrawktu thil ruangah Khrihfami hna hi kan mitthli a tla tawn. Sihmanhsehlaw lei kan mitthli hna hi van ah khin lawmhnak an cang te lai. Khi tikah leihrannak hi kan ngai ṭhan ti lai lo. Lawmhnak mitthli tu a tla te lai. Khrih nih kan pumsa hi daw tein sersiam a duh. Amah mui keng ding i sihmanhsehlaw nun har nih lungkuai in a kan ṭahter. Lei mipi mitthli he kan liamter ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw lei kan mitthli hna hi van ah khin lawmhnak an cang te lai. Khi tikah lei harnak cu kan ngai ṭhan ti lai lo. Lawmhnak mitthli tu a tla te lai. Sihmanhsehlaw lei kan mitthli hna hi van ah khin lawmhnak an cang te lai. Khi tikah lei harnak cu kan ngai ṭhan ti lai lo. Lawmhnak mitthli tu a tla te lai. Lawmhnak mitthli tu a tla te lai. Lawmhnak mitthli tu a tla te lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nauthar thlacam hlan te ah kan vun chungtel thar te kan ngeimi dawnnak te kan vun tuah ṭhan ta lai. A ruazia vun kan thiam thiam hram kho hna usih. Kan chungtel an si cang nain thlacamnak caan a phan deuh rih lo caah cute cu kan kutbengnak te kan vun conglawmh ta hna lai. Nan i pum khawh cu zaangfahnak te nan ṭhutnak hmun te nan vun kan dir piak te lai. Pu Van Cung Lian le chungkhar kha nan i pum khawh ahcun nan ṭhutnak hmun te in vun kan dir piak ta u law. E, hika te. E, kan i lawm. Hi bantuk ṭhu cang ko. Indiana nan rak i ṭhial i hi bantuk te in ICBC chungkhar sinah chungkhar si dingin bia nan khiahmi cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha nan sinah te cu lunglawmhnak vun chim ta ka duh. Kan bulletin te ah khan tlangval ṭial cung i a u kha Tin Tin Win tiah kan vun ṭial sual i khate khai palhmi si ṭin ṭin ti si lo khan ṭhun ṭhun wing ti tu khan a si lai ti kha bulletin kan vun palhmi te kha vun kan remhpiak ṭhan te u. Cun atu naite kha Thlantlang inn a ciammi chungah khan numengte inn aa tel ti kha kan vun theih i atu ah khi kan hrelhmi zong si lem lo khan thong fiang ngai hi kan theihmi um lo tu hnu zong a va um rih sel hngal lo nan theih bantuk Thlantlang khuapi cu zamtak le chuahtak tliktak a si tikah khan hi inn a kangmi te hi lamhla in zeimaw an ruahnak zong an si lamhla in hei hmuhnak si drone in an vun thlai ah an hmuh khawh tawk tikah mipum ngaingai ani kha ai chawk i ti um lo caah khan thong kan thanh tik i a tlin lo sual ahcun chungtel zong nih kha kha ruazia in thiam hna a ve kan thiam piak hram ti kha a hmasa bik te ah vun nawl kan duh hna i kan chungtel Pu Zabik Bualteng a pa le inn zong kha a ciam ve ti thawng kan theih i tu ka chim cun kan theih khawh lomi um sual zong ah khan a ruazia kan thiam piak u law kan theih chawng tein hmaizar lei zong ah kha bantuk te kha thawngthannak kan vun tuah ṭhan lengmang lai ti te kha vun bet chap ka duhmi si. Atu cu chungtel thar caah thlacamnak caan si lai i zaangfahnak te nan pum khawh ahcun nan min ka vun chim tikah khan a hmaite ah chuah dingin hika ah hin ka vun in sawm hna. Genevieve Dawt Hnem Bawi zaangfahnak ten a nu le pa nih a hmai ah chuahpi dingin Pu Mang Za Bawi le Pi Biak Zing kha kan sawm hna. Pastor Lal Cung Ui kha certificate pek piak dingin. Thlacam hlan te ah Baibal hmunkhat te ah kan vun rel ta lai. Cun na hin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn, na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Thla cam hna u sih. Kan Pathian, atu caan ah hin nangmah hmaika ah, nangmah kehram ah, na Khrihfabu vialte hmaika ah fanute na kan pekmi kan rak chuahpi. Nangmah nih na kan pekmi na ro thluachuah a si caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Nulepa sin a phanh tik zongah tlamtling tein a phanh caah hin kan i lawm khun. Kan Pathian, hi fanu nulepa Khrihfabu ah na kan pek tik zongah hin kannih nih a caah a samfa pakhat a tlawngmi hmanh hi a bunh ṭhan kho ding kan si lo ti kan i fiang. Cucaah a nunnak a ngeitu, a caah van thluachuah vawlei thluachuah vialte a ngeitu Pathian nangmah sinah kan in pek ṭhan. Nangmah nih fanu hi a thar in kan cohlan piak ṭhan law, tunu hmailei a nun lainak vialte chungah a ṭha bikin thluachuahnak kan pek piak law, hi fanu hi thluachuah na pekmi lamthluan ah duhnungmi fanu, ṭhatṭhan in a ṭhangmi fanu, nulepa lung a lawmhtertu fanu, nangmah hmai aan hngaltertu fanu a si zungzal khawh nakhnga kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak tiah na sinah kan in chanh ko. A nu le pa zong nih hi fanu te Bawipa na hlanh hna na pek hna tikah hin rian nganpi. bikpi kan ngei ti an i hngalh i an nun chung vialte nulepa nih an ti khawh tawk an si khawh tawk in Bawipa nangmah lei kam ah kar a hlanpi i a cawnpiak i a hruai thiamtu hi vawleicung nun fimnak zongah a cawnpiak thiamtu a hruai thiamtu nulepa an si khawh nakhnga zong na van fimnak vawlei fimnak he khahter hna in hi vawlei minung an si ve tikah Bawipa taksa zongah tlamtling tein a zohkhenh khotu nulepa an si chin zungzal nakhnga ca zongah nangmah na hruai hna law thluachuah pe ko hna tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. E kha kan i lawm. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni ka rak sak ding cu Pathian kan lei a ṭan ahcun ti si. Pathian. Kan zapi tein a dir khomi kan um ahcun kan rak dir hna lai. Tuzing kan rel dingmi Baibal cacang cu Hebru a ngan pahra a hme 11 in 18 tiang a biatlangpi Khrih raithawinak nih sual ngaihthiamnak a ser ti si lai. Kan hmuh ahcun kan zapi tein kan rel hna lai. An ṭuan lengmang i raithawinak an pekchanh tawnmi kha voi tampi an pekchanh lengmang. Sihmanhsehlaw hi raithawinak nih hin sualnak kha a thianh kho taktak bal lo. Asinain Khrih nih cun raithawinak kha sualnak caah voikhat a ser i cucu zungzal ca i a za ko. Cu hnuah Pathian khan a ṭhu. Cuka ah cun Pathian nih ral kha a kelam i a ser hna ding caan kha a hngah. Voikhat raithawinak in sualnak ngaihthiam a si hnga cu zungzal ca i a tlingmi ah a ser hna. Cun Thiang Thlarau zong nih tette a khannak kha a kan hngalhter. A hmasa bik ah hmailei ah kan tuah laimi biakamnak cu hihi a si: An lung chungah ka mawh an chiah hna lai i an nunnak chungah ka ṭial hna lai, a ti. Cun a thawh ṭhan i an sualnak le an ṭhatlonak kha kaa cinken ti lai lo, a ti fawn. Cucaah annih cu ngaihthiam an si. An sualnak thianhnak ding ca i raithawinak kha a herh ti lo. Kaa lawm kan zapi kan ṭhu. Khim tein a ka cawmi damnak a. si. Ka nunnak a dongh tiang ka zul ko lai. A thladem a ka dor i himnak a ka pek. Amah cu mi kip ca lungpi a si. Bawipa ka zeizong te na si. Nang lo cu nu ding nu nung kho lo. Bawipa ka zeizong te na si. Nangmah tel lonak hmun cu nun chung he ram a si. Pathian sinah kan dihlak thla kan cam lai. A lian a ngan bik, zeizong vialte a ser uktu Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni thiang hi na dawtnak, na zaangfahnak le na thluachuahnak ruangah na kan phanhter caah na cungah kan i lawm. Hi na thawhṭhan ni thiang zongah Bawipa na sin i thlacam ṭhan kan duh. Bawipa nangmah kan in thangṭhat le upat kan in pek tikah hin kan sining le kan thinlung ruahnak zeizong vialte Bawipa a dang cio in hi hmun ah kan phan. Nangmah tu nih kan sining a dang ciomi hi na minthannak ah thlua chuah hram ko sawh tiah thla kan cam. Hika hmun kan rat tikah Bawipa nangmah nih kan thinlung kan thianter law kan nunnak kan thianter law zeizong vialte kan tuah ṭuanmi cungah hin thangṭhatnak sunlawinak kan in pekmi cungah hin nangmah lila nih kan sining cio in kan cohlang hram law na sunparnak caah Bawipa kan siter cio ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Sertu Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu hi nihin ni tiang Bawipa Pathian damnak lawmhnak lam a hruaitu na si na cungah kan i lawm. Chungtel vialte upa bik in ngakchia bik tiang nangmah nih Bawipa Pathian ṭhawnnak thar kan pe, thinlung thar ruahnak thar kan pe law kan sining cio hi Bawipa Pathian na sunparnak caah thar chin lengmang in nifate thluachuah thar he Bawipa kar a hlang ciomi kan sinak hnga kan zaangfah ko. Hi Khrihfabu chungah Bawipa atu lio ah hin Bawipa dam lo zawtfah ruangah hi hmun ah rat a duh nain a ra kho lomi hna an um lai. Cu vialte hna zong nangmah nih Bawipa Pathian an umnak hmun kip cio a thluachuah ko hna law damnak thar run pe ko hna. A zaw a fakmi vialte hna nih nangmah sin damnak tlamtling co hna seh law Bawipa nangmah sunlawinak an pe khotu an si cio khawh nakhnga nangmah lila an cah damtertu na sinak hi phuang hram ko sawh tiah na sin a thla kan cam. Lianngan bik kan Pathian hi Khrihfabu chungah hruaitu ṭha ṭha na kan pek hna nak cungah kan i lawm. Kan nu kan pa hruaitu vialte hna nangmah nih Bawipa hmailei i kar an kan hlan lai pinak ah hin thlarau mitvar ter hna law Bawipa thinlung ruahnak thar pe hna law na sunparnak chungah a kan hruaitu an si chinchin khawh nakhnga nangmah nih umpi hna law hruai ko hna tiah kan in nawl ko. Sertu Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chungah mino tampi na kan pek kan i lawm. Mino hna zong Bawipa Pathian kan i dawhnak mino kan thazaang a ṭhawnnak hi nangmah caah hmang khotu kan si cio khawh nakhnga nang lila kan thinlung dihlak chungah thlarau in ṭum law na biathiang kan hmuhter, na lam ding ah nangmah nih kan hruai ko tiah thla kan cam. Fimnak a cawngmi hna nih nangmah fimnak a cawngtu an si i zeizong vialte cungah nangmah min in teitu an si khawh nakhnga nangmah nih hruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Mino Bawipa Pathian nangmah sinin a pialmi an um sual lo nakhnga ding caah nangmah lila nih na kawh auhnak aw cu an thinlung an nunnak chungah an tonmi an cawnmi cungah nangmah kawh auhnak phanhter hram law nangmah caah thar chin lengmang in fimnak a cawng i nangmah lam chungah thar chin lengmang in a kal khotu mino an si khawh nakhnga zong nang lila hruaitu ṭha bik, cawnpiaktu ṭha bik, lam hmuhsaktu ṭha bik Thiang Thlarau rung si ko tiah na sinah thla kan cam. Sunday school kan fanu kan fapa le tete hna zong ngakchia an si caah Bawipa an ṭhan sinah hin nangmah nih Bawipa ṭhanpi hna law sia siamah te nih an cawnpiakmi hna na bia zong Bawipa Pathian an nunnak ah Bawipa na bia ka khat te kha an thinlung khekkhuaitu le lamhruaitu an canter i cuticun an ṭhan hniahmah tikah nangmah duh zong le Bawipa Pathian na sunlawihnak lam lei ah a ṭhang khomi Sunday school kan fale kan nau le an si nak hnga an thinlung innka on piak hna law sia siamah te cawnpiaktu hna nih na biathiang an rel piakmi hna thawng te zong hin Bawipa na sunlawihnak na sunparnak na thiang thlarau thil ti khawhnak an nunnak chung i phuang hram cio ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Pawngkam kiangkap ah Bawipa thil ṭhalo tampi a um, nunnak hrawktu zong tampi a um ko. Sihmanhsehlaw cu lakin minung cu i ṭhen khawh a si lo caah Bawipa Pathian thil ṭhalo an hmuh tik zongah hi hi thil ṭhalo dah a si timi kha Bawipa an thinlung chungah thlarau nih na cawnpiak hna i cuti te cun an thinlung a tlaitu, an nunnak a tlaitu le nangmah leikap ah Bawipa hruaitu thil ṭhalo nih an nunnak a tei sual lo nakhnga ding caah Bawipa Thiang Thlarau nangmah hruaitu ṭhabik si zungzal ko sawh tiah mino thokin ngakchia kan fale vialte hna nangmah kut chungah a thar in kan in pek hna. Sertu Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chung atu lio ah hin ngaihchia mitthli tla in Bawipa Pathian chungkhar tampi um a si. Bawipa Pathian kan dawtmi hringtu nu le pa le u le nau hna nih Bawipa Pathian taksa lei in an kan liamtak tikah Bawipa Pathian cu ngaihchiatnak a tuar cuahmahmi vialte hna zong minung sinak lei in Bawipa Pathian an caah zeitindah kan hnemh hna lai tiah Bawipa Pathian ruat hmanh usilaw kan ruah khawhmi pakhat hmanh a um lo. Kan Bawipa hnemh kan i timh hna zongah kan hnemh khawhmi hna pakhat hmanh a um lo. Thiang Thlarau nangmah lila cu hi ngaihchiat a tuarmi vialte hna caah hnemtu ṭha bik rong si law Bawipa thazaang petu ṭha bik rong si hram sawh ko tiah Bawipa na sinah thla kan campiak hna. An mitthli tlaknak an ngaihchiatnak hi Bawipa Pathian an nunnak caah taksa sinak in ṭemṭawntu si ko hmanh sehlaw cu taksa sinak zong cu Bawipa ṭemtu sinak zong nangmah na min in teitu an si ṭhan khawh nakhnga ding caah maw Bawipa Pathian Thiang Thlarau an sin a rong ṭum law Bawipa an hmuh tonmi thil le an hna theihmi te zong hin nangmah thlarau biathli ah canter hram law thazaang a si khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Atu lio caan ah Bawipa kan kaltakmi kan Chin ram cu Bawipa Pathian nangmah le sining vialte na hngalh. Falam peng zongah Bawipa Pathian inn a kang, Thlantlang peng zongah inn a kang. Bawipa Pathian hi vialte kan Chin ram i harnak a tuarmi vialte nangmah nih na kan theih dih piak ko. Maw Pathian minung kan sinak in awlokchong le lungdong in kan um caan a si. Bawipa hi lio caan zongah nangmah i phuang hram rih. Kan halkhapi zong Bawipa Pathian nangmah nih minung vialte thinlung chungah rian ṭuan law Bawipa Pathian an sinah thlarau in i phuang law teinak nangmah min in kan hmuh khawh nakhnga ding caah ṭhawng le fek tein nangmah chungah a dir khotu an si nakhnga Bawipa na lam ding hmuhsak ko hna. Thlantlang ummi hna kan miphun hawi vialte hna Bawipa an ca zong a thla kan cam. Nehni ahcun Bawipa Pathian Thlantlang khua cu mi tampi nih Bawipa chuahtak a si cang tikah ralkap nih Bawipa Pathian cuti cun zalong ngai in caan an hman tikah inn le lo zong Bawipa Pathian atu bantuk an kan khak piak tikah hin Bawipa kan thinlung nih a celh lo ngaingai ko. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian minung kan sinak in kan tuah khawhmi um hrimhrim lo nangmah kut ah a thar in kan in chanh ṭhan. Bawipa Pathian ngaihchiat a tuarmi vialte hna zong nangmah hnemhnak an sinah phanhter hram ko. Lungṭhawnnak ron pe ko hna, an mitthli hnawt ko hna. Bawipa ralkap hrimhrim zong hruaitu bikin Bawipa Pathian a niam bik tiang nangmah cu Thiang Thlarau mi thinlung chungah rian ṭuan khotu na si bantukin Bawipa Pathian ralbawi vialte, uktu bawi vialte le a chung an ukmi hna minung vialte hna thinlung zong thlengtu nangmah rong si hram law Bawipa atu bang hin kan Lairam ah kan Chin ram ah harnak petu si loin Bawipa Pathian cuti cun lam dangdang hmangin Bawipa kan Chin ram caah daihnak a tlun khawh nakhnga ding caah ralkap vialte thinlung chung zong nangmah nih Bawipa Faro lunghmat a nemter khotu na si bantukin an nunnak ti bantukin nemter law zaangfah dawtnak ngeih i Bawipa Pathian cuti cun minung harnak petu si ti loin khual ram ca tu ah dirkamtu ṭha an si khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah lamhruainak an sinah panhter hram ko ti zong ralkap vialte hna an cah thla kan cam. Nangmah daihnak ralkap le mipi lakar ah lam lamhruaitu lamsialtu Thiang Thlarau nangmah rong si law kan ram ah daihnak tlung hram ko cang seh tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa kan Pathian, hi kan umnak America ram ca zong a thla kan cam. Hi ram hi nangmah bia in rok dirhmi le nangmah bia in hruaimi ram a si bantukin nihin ni tiang zongah Bawipa na bia fek tein aa tlaitu le Bawipa hmailei zongah na bia in nangmah duhnak lam in a hruaitu ṭha ram ṭhangcho zohchun tlakmi Bawipa nangmah nih sersiam zungzal ko. Hi kan umnak hmun i Bawipa Pathian inn di khuachung hruaitu vialte hna zong nangmah nih umpi cio hna law Bawipa Pathian state kip an hruainak ah Bawipa hi America ram. pumpuluk hruaitu vialte hna zong nih nangmah bia i bochan in bia i kam in Bawipa hi ram an kalpi bantukin thawng le cakin vawlei cung pumpi ca daihnak phortu ram ah nangmah nih sersiam ṭhan sawh ko ti zong na sinah thla kan cam. Sertu Pathian hika Laimi America ram ah Bawipa na kan cawi i hika hmun na kan phanh ve caah na cungah kan i lawm. Kan umnak hmun le hma le state kip cio hi Laimi Chin miphun nih kan pawngkam hna cah lungrin hnahnawhnak a chuahpitu si loin Bawipa Pathian nangmah dawtmi fa kan si kha zeimaw tein kan thil ti khawhnak lam in nangmah nih Bawipa kan hmang law Laimi Chin mi hrimhrim nih Bawipa kan phanhnak hmun ah nangmah minung Bawipa Pathian a dirpi i pawngkam minung nih zohchun tlak kan si khawhnak hnga ding caah nangmah lila nih a hme bik a ngan bik tiang thar kan chuah law na sunparnak cah kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Sertu Bawipa kan Pathian, nihin nangmah kan in thangṭhatnak, nihin ni tiang lam na kan hruainak cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu tiang kan in thangṭhatnak cungah Bawipa na kan telpi kan zumh kan i lawm. Bawipa kan caan hman rih dingmi na bia thiang in siseh, na la thiang in siseh kan hman rih ding caan vialte zongah nangmah van i phuang hran rih. A bikin Bawipa Pathian na bia phuangtu ding na salnu zong nangmah nih hmang ṭhan law aa timhtuahmi na bia rel dingmi a hmurka in a chuak dingmi bia le vialte hi a theitu vialte caah Bawipa Pathian thlarau minung le thazaang petu a can ṭham rih khawh nakhnga ding caah a thar in hmang hram rih ko tiah kan in nawl ko. Bawipa Pathian na sin i thla kan cam tikah kan thinlung nih Bawipa a ruah phak lomi tampi a um. Kan hmurka zong nih kan chim phak lomi tampi a um. Sihmanhsehlaw a ṭha bik in nangmah lila nih Bawipa Pathian kan chim lengpi zong in a ṭha bik in lam kan hruai law na sunparnak ca thar chuah chin lengmang tu Bawipa Pathian thiang thlarau nangmah lila nih kan ser thar zungzal ko sawh tiah kan nunnak kan pum kan thlarau vialte na kut chungah thar in kan in pek dih. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Pathian thangṭhatnak kan zaten dir hna sih. Online siseh cun hika hin Pathian biakinn chungah mipum in hmunkhat te amah Pathian thangṭhat ṭinak caan ṭha a kan petu kan Pathian min a hmasa bik ah thangṭhat in um ko seh. Cun keimah zong nan dihlak hmaiah dir in a bia chim kho dingin nunnak le damnak a ka petu Pathian zungah kaa lawm i caan a ka petu ka hawi le rianṭuanṭi hawi le nan cung zongah kaa lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Bible ca kan i ken cio si ahcun Habakuk Habakuk cauk kha kan van kau hna lai i nihin ah bulletin ah kan hmuh bantukin ka chim kaa timmi cu Habakuk chung hin a si. Zei ruangah Habakuk chungah hin chungin hin chim kaa tim ti si ahcun atu lio ah nihin zongah pumhnak zongah kan theih lengmang mi le cun atu lio social media kan kau hlain Facebook kan kau hrimhrim ahcun kan hmuh kan hmuh lengmang mi thawngpang cu kan Kawlram a bik in kan Lairam kong hi a si. A hmun ahcun khua kan sa lo. Asinatein hi thawng a theimi paoh cu a ho paoh te kan thin kan thinlung a kekkuai, kan lungfak i kan ngaihchia cio. Ahi kan atu lio Kawlram i a cang lio cuahmah mi kahdohnak kong he pehtlai in mi tampi nih cun an Facebook cio zongah an ngaihchiatnak le an lungkuainak ca phunphun a ṭialmi an um. Hi ca an ṭialmi ah a tam ngai te ka hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa zei can dah ti Pathian sin i biahalnak le Bawipa na kan zoh sawh ko lai maw timi biahalnak hi tam ngai te kan hmuh khawh. I Habakuk cauk kan rel tikah hin Profet Habakuk lila zong nih Pathian sinah hi biahalnak hi a halmi kan hmuh tikah hin a hleiin atu lio i kan ton lio cuahmah mi kong he pehtlai in Pathian nih hin zeitindah kan nun ding a si zumtu hna nih zeitindah ral lak i kan um lio ah ngaihchiat lak i ngaihchiatnak le lungkuainak le hi lio caan ah hin zeitindah nan um ding a si timi kha hi Habakuk cauk chungah hin fiang tein a kan cawnpiak ti ka zumh caah hin nihin ah hika hi cauk chung hin thazaang van la ṭi hna usih ti kha ka duhmi kha a si. Prophet Habakuk kong hi tampi kan hngal lo. Habakuk kong hi Habakuk cauk chungah lawngah kan hmuh i a dang prophet bantukin aho siangpahrang chan ah dah prophet a ṭuan i a innchungkhar sining zeidah a lawh timi kha Bible ca nih tampi a kan chimh lo tikah kan hngal kho lo. Asinatein Bible lei fimthiam sangmi hna nih an van tuak tan tikah an hmuhmi cu Prophet Habakuk hi Judah siangpahrang Jehoiakim a pennak a donghnak lei ah prophet a ṭuanmi a si tiah an zumh. Hi Judah siangpahrang Jehoiakim kong lam cu Jeremiah cauk kan rel si ahcun kan hngalh khawh i hika aa ṭialmi cu Judah siangpahrang hna lakah a chiami le siangpahrang ṭhalo ngaingai a si timi kha Jeremiah chungah kan hmuh fawn. Prophet Jeremiah nih Pathian sinin langhnak a hmuh i Judah ram cu Babylon kut ah a tla lai timi kha cazual in a ṭialmi kha Siangpahrang Jehoiakim nih a theih tikah an relpiak tikah khan cu cazual cu Pathian bia cu a ah dih i mei ah a hlonh timi kha kan hmuh. I Prophet Habakuk i Judah ram kha lio caan i Judah ram sining zong kha dal khatnak kan rel si ahcun a hmanthlak kha fiang tein kan hmuh khawh. Dal khatnak ah zeidah kan hmu ti si ahcun kha lio caan ahcun Judah ram cu injustice timi dinlonak le violence zaang-ennak le idolatry siasal milem biaknak in ram chung i mi hna si zongah cun uktu hna zong an nunnak kha a si timi kha Bible ca chungah kan hmuh. I Prophet Habakuk le adang prophet pawl an van i dannak te cu zeidah si ti si ahcun adang prophet cu Pathian nih a mi hna Israel mi hna kha an sual kha a hmuh i hiti an kal peng si ahcun an cungah dantatnak a tlung lai timi kha prophet hmangin ralrinnak kha a pekter tawn hna. Sinain Habakuk belte cu cu bantuk kha si lo. An ram chung i an minung pawl Judah mi hna an nunning le uktu hna i dinfel lonak le zaang-ennak in an hruaimi kha a hmuh tikah khan a lung a dong ngaingai i Pathian sinah khan complain a tuah, biahalnak a tuah. Habakuk cauk hi a tawite si, dal thum te lawng a um. Hi cauk dal thum ah hin dal khatnak le dal hnihnak cu Pathian le Habakuk bia an i ruahnak lawngte a si. Hi dal hnihnak chung tiang ah hin Habakuk nih Pathian sinah veihnih biahalnak a tuah i Pathian nih veihnih bia a lehmi kha kan hmuh. Tuan deuh ka chim bantukin Judah mi hna cu sualnak le uktu hna lila zong ṭhatlonak in ram an hruai kha a hmuh tikah khan Habakuk nih Pathian sinah zeitindah a hal ti si ahcun caang hnihnak dal khatnak caang hnihnak le caang thumnak te kha kan von zohṭi hna lai. Hika profet Habakuk nih Pathian sinah zeidah a ti ti si ahcun Maw Bawipa, zei can dah nangmah cu kan auh lengmang lai i let loin na ka um lai. A kenkip ah zaang-ennak lawng a um ko tiah na sinah ka au. Sihmanhsehlaw khamhnak zeihmanh na tuah hlei lo. Zei can dah ka au lengmang ko rih lai? Zeicahdah ṭhatlonak hi vialte hi na ka hmuhter i mi nih fahnak an inmi cu na zoh sawsawh men ko tiah Pathian sinah complain a tuah, biahalnak a tuah. Tuan deuh ka chim bantukin atu lio caan i Pathian sin i kan hal kan ṭial ve lo hmanh ah khan hal kan duhmi bia kha Prophet Habakuk lila zong nih Pathian sinah khan an ram muihnak in a khahmi kha a hmuh tikah Pathian sinah khan biahalnak a tuah. Cu tikah Pathian nih zeitindah Habakuk a leh ti si ahcun caang nganak a donghnak lei te kha kan von zoh si ahcun Pathian nih a timi cu nanmah nan chan chungah hin thil pakhat ka tuah lai i cu thil cu an in chimh hna hmanh ah nan zum kho lai lo tiah Pathian nih Habakuk sinah bia a leh. Pathian nih hin zeidah a tuah lai i zumh kho lo tiangin Pathian nih zei bantuk thil dah a tuah lai timi kha caang ruknak le caang sarihnak kan von rel ahcun a van fiang. Ka van peh rih lai i caang ruknak le caang sarihnak ah kan hmuhmi cu mah cucu hihi a si: Khaldi mi cu ka thawhter hna lai. Annih cu mipuar, mithintawi an si. Anmah inn a si lomi lak awkah khan vawleicung khuazakip ah an kal. Miṭihnung ngaingai an si, anmah nawl hlei ahcun aho nawl hmanh an duh lo tiah Pathian nih hika hin Habakuk sinah khan langhnak a hmuhter. A hmuhtermi cu zeidah si ti si ahcun Judah mi, Judah hruaitu hna, Judah mi nakin a chia deuhmi, ṭih a nung deuhmi, a puarhrang deuhmi, mi cungah zawnruahnak a ngei lomi uknak nih Judah ram a uk lai kong kha a hmuhter. Habakuk nih cun a duhnak ah khan cun Pathian nih ṭhatlonak he dantat seh ti kha a duh. Sinain Pathian nih a von leh dan von ruah tikah khan khuaruahhar ngaingai si. Tunai a chim man Pathian nih tuan deuh a chim dan bantuk khan zumh awkah a har ngai. Zeitindah hi tluk a chia cangmi, hi tluk in a harmi lengah hin Pathian nih hi hlei hin harnak hi zeitindah a tlunter hnga timi kha Habakuk lila zong nih a ruat. Cu tikah Pathian nih khati bia a lehmi kha Habakuk zong aa lungsi hrimhrim lo ti cu caang 13nak kan von rel zawn ah khan a fiang. Zeitluk in dah hika i Khaldi mi timi hna he Babylon mi hna kha Pathian nih a ti duhmi kha si. Tunai ka von relmi kha cu a tawite, sinain caang riatnak in caang hranak tiang kha kan rel ti lai lo i caan nan ngeih si ahcun va rel te u law kha chung kan rel si ahcun Babylon mi hna zeitluk in dah ṭih an nun ti le zeitluk in dah an ṭhawn i an lianngan timi kha Baibal ca chungah fiang tein kan hmuh khawh. Kha tikah Habakuk aa lungsi lo tuk tikah Pathian sinah a voi hnihnak complain a kai, biahalnak a tuah ṭhan. Caang 13nak kan zoh si ahcun Habakuk nih zeitindah Pathian sinah a chim ṭhan ti si ahcun ṭhatlonak kha zoh awkah na mit cu a thiang tuk i minung nih fahnak an in tikah na zoh sawsawh kho hna lo. A si kun ahcun zeicahdah mi cu pakhat le pakhat an i rawi lengmang lengmang tikah na zoh sawsawh ko hna i zeicahdah a ṭha lomi hna nih anmah nakin a ding deuhmi kha an thah len ko hna tikah hin dai tein na um ziar ko tiah Pathian sinah a voi hnihnak ah biahalnak a tuah ṭhan. Aa fiang, Habakuk zong aa fiang ko. Judah mi an ṭha hrimhrim lo, hruaitu zong an ṭha hrimhrim lo ti aa fiang. Asinatein khatluk a ṭha lomi hmanh kha Babylon uknak he tahchun in cun an ṭha deuh ngaingai. Hi tikah zei ruangah dah Pathian nih hin a ṭha lomi cungah hin a ṭha lomi chinchin uknak hi a tlunter hnga ti kha Habakuk a ruahnak nih a phan kho lo. Hi hika zawn te ka vun rel ah hin ka lung ah chuakmi cu atu lio cu Kawlram lei sining kong he a linhsat tuk lio si tikah kan Kawlram sining khi ka mitthlam ah khin a cuang. Laimi zong Pathian Pathian thimmi miphun tiah kan i ti ti caan tampi um. Israel mi he kan i tahchun tan kan i lo lo na te kan i tahchun caan tampi um. Pathian fale kan i ti caan tampi um. Asinatein kan ṭha ve hlei lo. Asinatein van ruah tak tikah kanmah nak a chia kha deuhmi uknak in atu ah hin kan cungah a tlun tikah hi Habakuk ka van rel tikah khin Kawlram lawng te khi ka mitthlam ah khin a cuang. I voihnihnak Habakuk nih complain a van tuah tikah Pathian sinah complain a van tuah tikah Pathian nih a voihnihnak kha a leh ṭhan. A voihnihnak a lehmi cu dal hnihnak ah khan kan hmuh khawh. Dal hnihnak, caang hnihnak le caang thumnak te kha ka van rel ta ṭhan lai. Hi ah hin Pathian nih Habakuk kha zeitindah a leh ti si ahcun Cun Bawipa nih a ka leh i langhnak na hmuhmi cu ṭial tuah, lungtlap ah khan ṭial law a reltu nih tlik pah hmanh in an rel khawh nakhnga fiang tein ṭial tuah. Na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phak rih lo caah a ṭial in ṭial. Asinain a caan cu khulrang in a ra lio ko i kaan hmuhsakmi cu a tling hrimhrim ko lai. A caan cu a raumi a lo ko lai, a lo lai, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo, tiah Pathian nih Habakuk sinah khan a chim ṭhan. Hi ah hin Pathian nih zeidah Habakuk a hmuhter lai i zei he dah Habakuk nih a ṭial ding si? Tlik pah hmanh in rel khawh dingmi cu zei bantuk bia dah si? Hi Pathian nih kan hmuhsak dingmi hi a caan a raumi a lo ko lai sihmanhsehlaw a tling hrimhrim lai tiah a timi cu zei bia dah si hnga ti si cun nihin ni kaa thimmi zawn te kha si hi. Cu zawn te cu ka van rel ta lai. Hi ah hin Pathian nih a timi cu a ṭha lomi cu a nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu a nung lai. Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai tiah Pathian nih Habakuk sinah langhnak kha a hmuhter. Hihi Habakuk nih a ṭial ding cu a si. Habakuk dal khatnak le dal hnihnak kan van rel tikah hin nihin ni ka tlangtar bantukin Pathian cu a biakamnak fek tein a biakamnak cungah fek tein a dir i a biakamnak a tlinter zungzaltu Pathian a sinak pakhat kan hmuh khawhmi cu zeidah si ti si ahcun Deuteronomy 28 kan zoh si ahcun hlanpi in Pathian nih Israel mi hna kha sinah biakamnak a rak tuah cangmi cu ka nawl nan ngaih i ka lam nan zulh ahcun thluachuahnak kan pek hna lai tiah 28 chungah khan biakamnak a rak tuah cang. Kha thluachuahnak ah aa telmi cu atu bantukin ramdang mi hna he raldohnak an ton tik zongah teinak kan pek hna lai timi biakamnak kha aa tel. Cun khatlei ah a chim rihmi cu Pathian nih a rak ti rihmi hna cu asinain ka lam min nan pial i ka nawl nan ngaih lo ahcun dantatnak nan cungah a tlung lai timi zong kha a rak kamh cia cang hna. Kha chungah aa tel rihmi cu zeidah si tiah cun ral hi bantuk ral a thawh tik tik cungah an ral hna kut tangah Pathian nih kaan chanh hna lai timi kha Deuteronomy 28 kan rel si cun fiang tein Pathian nih a rak kamh cia cang hna. A biakam ning bantuk tein Pathian nih atu zongah hin Habakuk kha langhnak a hmuhtermi cu Judah ram cu a ṭumchuk chin thluahmah lai i Babylon pennak nih a uk te lai dingmi kha fiang tein a hmuhter. E hiti kan ti tikah hin Pathian hi dawtnak a ngei lomi zong a lo kho men. Asinatein dan hika zawn i fiang tein a vun lang rihmi cu Pathian cu a biakamnak cungah fek tein a dir culawng cu si loin zeitluk in a kan dawt timi kha a van lang chih. Cucu zeidah si ti si ahcun Pathian nih hin a thimmi miphun a fale hi a hmai in tlaulan ding kha a kan siang hrimhrim lo ti a fiang. Vawlei ca vawlei cungah chikkhat te harnak kan tonmi nih hin a lei amah lei i a kan kirtermi a si ahcun hihi a kan duh deuh piakmi zungzalmi kha si. I Judah mi hna tuanbia kan zoh si ahcun Israel mi hna tuanbia kan zoh si zongah khan khakha fiang tein a lang. A hlaw bal hna lo zeitik hmanh ah a hmai ah an sual lio ko cuahmah zongah khan a hlaw bal hna lo. A chim bantuk te tu in a chimhhrin hna an cungah dantatnak a tlung. Sihmanhsehlaw kha dantatnak kha an rawhralnak caah a si bal lo. Anmah chimhhrinnak caah khan a sing zungzal. Nihin ni zongah kannih zong Kawlram lei sining kong kan tuak zongah cun hi kan nifatin te kan nunnak si zongah hin harsatnak kan ton caan kan ruah lo ning in thil a kal caan ah hin a hlei in ṭhat lonak kan cung i a tlun caan ah hin Pathian a um lo ti lei ruah loin Pathian nih a kan hmu hnga lo maw ti ruah loin Pathian nih hin hi hi hmang hin a kan cawnpiak duhmi zeidah a um hnga ti tu kha ruat hna seh ti kha Pathian nih a kan duh zungzal. Hihi fiang tein hika Habakuk chung kan von zoh si cun kan hmuh khawh. Cun a pahnihnak ah zeidah kan hmu ti si ahcun a ṭha lomi cu dal linak a hramthawknak kan hmuhmi cu a ṭha lomi cu a nung lai lo tiah Pathian nih Habakuk sinah langhnak a hmuhter. Judah mi hna an ṭhatlonak kha Pathian nih a hmuh i a chimhhrin hna, Babylon hmangin a chimhhrin hna. Asinain Babylon kha anmah minung sinak, anmah ṭhawnnak, anmah lianngannak, anmah thil ti khawhnak aa rinhmi miphun an si i Pathian duhnak a kawl lomi an si tikah cun kha kha Pathian nih a zoh sawh ve hrimhrim lo hna. Hika hin Pathian nih fiang tein a langhtermi cu annih zong an nung lai lo. An dongh caan a phan lai, an dih caan a phan lai timi kha a hmuhter ṭhiamṭhiam. Dal nganak cang hnih, dal hnih cang nganak in cang kulnak tiang kan rel si ahcun kan hmuhmi cu Babylon cung i a tlung dingmi harnak phun nga kha Pathian nih Habakuk a hmuhter chung. Zei bantuk harnak dah ti kha cu a tling, kan vun kal ti lai lo i a fiangmi cu Babylon pennak zong hi a hmun lai lo. A ruang cu Pathian hrimhrim nih ṭhatlonak kha a duh lo tikah Babylon pennak zong a nung lai lo timi kha Habakuk, Habakuk sinah Pathian nih fiang tein a hmuhter chung. Cun hika hin cang linak a donghnak lei ah a ṭialmi cu sihmanhsehlaw a dingmi cu a nung lai, Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai tiah Pathian nih hika hin Habakuk sinah a chimmi kha nihin kan nih kan chan tiang zongah hihi a hmun rihmi si i a nungmi si. Kan zumhnak thawng lawnglawng in Pathian hmaiah miding ah cohlan kan si i kan zumhnak kan zumhnak thawng lawnglawng hin a nung dingmi kan sinak kha fiang tein ka hin Pathian nih Habakuk sinah langhnak a hmuhter ṭhan. Dal khatnak le dal hnihnak kan rel tikah a hramthawknak ah cun Habakuk lila zong kha a lung a kekkuai, cun a ngeih a chia, Pathian hmai i hi tluk i an tlaumi le cun zaang-ennak le harsatnak in a khahmi an ram ah a khahmi a hmuh tikah a lung a rawk. Pathian sinah a phunzai ve, a complain ve. Sihmanhsehlaw Pathian nih a vun langhtermi cu ṭhatlonak hi Pathian nih a zoh sawh hrimhrim lo timi a vun theih tikah cun le cun zumhnak thawngin nunnak kan hmuh timi a vun i fian tikah dal thumnak a donghnak lei kan hmuh kan zoh si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun cang hlei sarihnak kan hlei kuanak kan von zoh si ahcun Habakuk nih Pathian sinah hiti hin thla a cam. Theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah a thei um hmanh hlah seh. Olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl zeihmanh chuak loin um hmanh seh. Kawm chung saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hmanh hna hlah seh law Bawipa ah cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai i a ka khamhtu Pathian cu ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si, ka ke cu sazuk ke bantukin a khul a ranter hna i tlangsang cungah khan a ka hruai tiah a donghnak ah cun Pathian, Pathian sinah khan thangṭhatnak le lawmhnak tu khan a dong. Hika hi tunai cang linak i zumhnak timi zeitindah zumhnak in kan nun lai? Hi bantuk harsatnak kan ton caan ah, hremnak, temhinnak kan ton caan ah zeitindah zumhnak in nun timi cu zeidah si ti kha Habakuk nih fiang tein aa fiang. Zumhnak in nun timi cu Pathian nih a kan kamhmi a tling hrimhrim ko lai timi ruahchannak in hngah kha a si. Hika i Habakuk nih aa ruahchanmi cu Pathian nih hin khamhtu Messiah a rak thlah hrimhrim lai i hi vialte hi a dih te lai, hi harsatnak hi a dih te lai. Pathian hmaiah kan zumhnak thawngin kan nung lai i harsatnak chungin kan luat te lai timi kha fiang tein a hngalh. Zeitik ah dah hi Pathian biakamnak hi a tlin lai ti belte kha cu Habakuk nih a hngal lo. Sinatein dal hnihnak i cang thumnak zong kan hmuh bantukin Pathian nih fiang tein langhtermi cu hi a biakamnak hi a tling hrimhrim lai tiah a ti. Habakuk nih cun a hmu manh ti lo, a chan chungah cun Jesuh Khrih a chuak ti lo, a hmu manh ti lo. Sinatein nihin kan ni chan ah cun kha Pathian biakamnak kha a tling timi kha kan hmuh khawh. Bible hrimhrim nih fiang tein a kan cawnpiak i kan hmuh. Pathian nih a kan kamh bantukin Jesuh Khrih a Fapa cu kanmah tlanh dingah a run thlah. Jesuh Khrih a voikhatnak a rat cu kanmah misual khamhnak caah khan si i Pathian bia kan hmuh bantukin thihnak hmanh nih a tei lo. Thihnak a tei. Jesuh nih thihnak a tei i van ah a kai hlan ah a kan cahtakmi cu ka rak kir ṭhan te lai ti hi a si. Nihin kan nih zumtu hna nih vawlei ah kan nun tikah hin harsatnak in kan luat kho lai lo. A hlei in keimah hrimhrim zong nih zeitik hmanh ah kan chan ah hin ral a tho lai timi hi ka ruahnak zongah a phan a um bal lo. Kan ram i kan kaltakmi hna kan miphun hawi zong nih an ruahnak pelte hmanh ah aa tel lai lo. 2020 lio ah khan cun global pandemic COVID ruangah lungrethei khuaruahhar vansang in kan um cio hna vawlei pum khuazakip ummi vialte. Sinatein kum thong hnih le kum 20 le kum khat a vun phanh ahcun tiin a phanh te tikah cun ti ruahchannak nganpi he ni khua khua a ṭha ṭhan te ko lai ti ruahchannak in kan nung cio hna. Asinatein kan Kawlram sining zoh tikah atu ah kum khat chung dengmang Ral a tho, harsatnak in ṭhatlei a panh lo, harsat a har chin thluahmah ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw kannih cu zumtu kan si tikah hika in Pathian bia lila zongah fiang tein a langmi cu ṭhatlonak kha a hmun zungzal lai lo timi kha fek tein kan i tlaih kho kha biapi ve. Cu lawng cu si loin a kan kamh bantukin zumtu kan si caah Pathian a zummi Pathian fale kan si caah hi bantuk harsatnak kan intuar lio caan zongah hin kan zumhnak kha fek tein kan i dirpi hau. Zumhnak kan zumhnak in nun timi cu kannih cu Jesuh Khrih a rat ṭhan lai a hngakmi kan si. Pathian bia tling tein kan hmu a ra ṭhan lai timi kha aa fiang. Zeitik ti balte kan thei lo. Sinatein kan theihmi cu zeidah si ti si ahcun biathlam ah Pathian nih bia a kan kamhmi cu kulak biathlam dal 20 le dal kha cang linak le cang nga te ka van rel ta lai. Hika hi Pathian biakamnak cu zeidah si ti si ahcun an mitthli vialte kha a hnawh dih hna lai, thihnak a um ti lai lo, ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong a um ti lai lo. Thil hlun vialte cu an lo dih cang a ti. Cun bawi ṭhutdan in a ṭhumi nih cun atu cu thil vialte kha a thar in ka ser dih cang hna a ti. A ka thawh i hi bia hi ṭial hna, zeicahtiah a hmaanmi le zumh awk tlak a simi bia an si tiah Pathian nih Johan sinah khan langhnak a hmuhter. Kannih zong kha kha ruahchannak in nihin ni ah hin a nung dingmi kha kan si. Tuna hi kan von rel tikah kan hmuhmi cu Babylon uknak pennak kha a ṭhawng chin thluahmah ti kan hmuh. Annih nih cun anmah ṭhawnnak ruangah, anmah thil ti khawhnak ruangah ram khat hnu ram khat kan tei hna i khua khat hnu khua khat kan uk hna, kan lak tiah an i ruah kho men. Asinatein hika i a huapin kan zoh tikah cun Pathian hrimhrim nih khan Pathian plan ah, Pathian program ah an rak um kha an rak i hngal ve lo. Pathian nih Babylon mi Babylon uknak zong kha a rak hmanmi an si kha an i hngal ve lo. Sinatin kannih nih cun fiang tein kan hmuh khawh. Hihi ah hin zeidah a kan langhter ti a langhter ti si cun kan biakmi kan Pathian cu zeizong vialte i nawl ngeitu a sinak, zei bantuk thil kan tonmi hmanh ah hin Pathian nih a theih lomi zeihmanh a um lo i kannih nih cun ṭhatlonak tiah kan timi zong hi Pathian nih kanmah sersiamnak caah le amah nih aa tinhmi a tlinnak hnga caah hin a rak hmanmi a si zungzal ko timi kha a bia tling tein kan hmuh khawh. Habakuk zong a donghnak i Pathian nih sin i lunglawmhnak bia le Pathian sin i thlacamnak in caan a hman khawhnak cu Pathian sining kha aa fian caah a si. Pathian cu Israel tuanbia kan zoh si zongah Pathian cu zeitik hmanh ah a biakam a tlolh bal lo. Bible hi Genesis dal thumnak khan a rak dih khomi kha si. Sihmanhsehlaw Genesis dal thumnak vawlei i sualnak a rak luh lio ah khan Pathian nih a dihter lo. Genesis dal thum cang 15 ah Pathian nih mi vialte ca ruahchannak a rak kan pek. Cucu zeidah si ti cun a fapa Jesuh a rak thlah lainak kong kha zeizong vialte cung i nawlngeitu le kan siangpahrang kan bawi a si lainak kong kha tuan tein a rak kan chimh cia cang. Khakha chan khat hnu chan khat a tlin thluahmahmi kha kan hmuh. Cu ve bantukin nihin ah kannih zong a rak rat ṭhan lai a hngakmi kan si tikah vawlei kan um chung cu kan tuar rih ko lai. Atu zongah Laitlang i harsatnak kan intuarmi inn zong zeizat liangluang dah a ciamh rih lai kan thei lo. Kan Lairam dihlak zong a kang dih kho men kan thei lo. Asinatein kan theihmi tu cu kan biakmi Pathian cu zeitik hmanh ah a biakamnak fek tein a biakamnak cungah fek tein a dir i a biakam ning tein a tuah zungzaltu Pathian kan biak timi te kha tu kha ruat ṭi hna usih ti kha ka duh. Kha khan thazaang la ṭi hna usih ti kha ka duh. Habakuk chan le kan chan aa lo lo. Sihmanhsehlaw kan i cawn khawhmi cu Habakuk hika i tuanbia in Habakuk konglam in hika i Pathian nih Habakuk sin i a chimmi kan cawn khawhmi tu cu kan biakmi kan Pathian cu nizan nihin thaizing ah zeitik hmanh ah aa thleng bal lo i a biakam ning tein hi vawlei zong hi hramthawk te i a rak ser ning bantukin vawlei thar ah a ser ṭhan lai i zeizong vialte hi a thar in a ser dih lai i ṭhatlonak harsatnak vialte zong a donghnak ahcun an lo dih te lai i ṭhatnak in a khat te lai timi kha ruahchan bu tein nung dingmi kha kan si i kha zong kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si caah nihin ah hin hi Habakuk tuanbia i Habakuk le Pathian bia an i ruahnak le Habakuk sin i Pathian nih a langhtermi hi nihin kan nunnak zongah nihin kan nun kan ton lio cuahmah mi kong zongah hin thazaang la ṭi ṭhan usih timi kha von sawm ṭhan kan duh hna. Nihin ni kan chim kan relmi a tlamtling lomi le kan palh sualmi um si ahcun Pathian nih kan ngaithiam hram seh law a ṭhami um si ahcun Pathian nih sunparnak co dih ko seh. Tampi ka lawm. Nihin Pathian kan biaknak kan caan vial hin kan donghter ko cang lai. Zarhkhat chung kan um kan kalnak kip ah Bawipa he nei tein khua a sa khomi kan si i Bawipa nih himnak daihnak zong a kan pek i hmaizarh zongah lunglawm tein kan i ton ṭhan khawhnak tiang lam kan hruai seh law kan umpi hram ko seh. Atu cu kan zapi kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi kan Pa Pathian a dawtnak, a sunglawi bik cemmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak le hawikomhnak cu nihin Bawipa inn thiang ah mipum hrimhrim a rak phan i Pekchanhnak in siseh, thlacamnak in siseh, thangṭhatnak in siseh, Bawipa biatu kan dihlak cungah le online in Bawipa a thangṭhat ṭimi le thawngṭha a hrawmmi kan dihlak te cungah atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen. Chungkhar thilrit nan um maw? Lungre theimi nan um maw? Dawtmi zung ngei in ṭapmi nan um maw? Jesuh na pawng a um ko. Na harsatnak vialte kha tuarpi dingin nang kha an hngak ko. Hello, zaangfahnak tein kan nu le dihlak kan tan piak tau law nu bu EC i thimnak kan nei ta lai. Nan rawl a ṭam kha kan theih caah ti le rawl zong timhtuah cia si. Kan pastor te nupi le nih thaw tein an kan timhtuah piak. A hlei in Reverend Dr. Hrang Hlei nupi nih.